¡Padre! ¡Padre! ¿Qué pasa, cariño? ¿Ya acabó el Oregón? Sí, padre, ya acabó el Oregón, padre. ¡Hala, pues te ha gustado! Me ha encantado, padre, porque hoy salía el musical y salían los Polis y cantaban una canción sobre Froilán, padre. ¿Froilán el hijo de la arena? Sí, sí, padre, ese mismo. Pues de ese muchacho dicen que es un alicate que no hace más que chandríos por ahí. ¡No es verdad! Él es un incomprendido, nadie le entiende, pero yo sí le entiendo y le quiero y le amo y me voy a casar con él, padre. ¿Que te vas a casar con el Froilán? Sí, padre, me voy a casar con él y me iré a cazar con su rifle a la selva y después nos iremos de juerga, padre, y haremos muchos chandríos y nos miraremos en los probadores del Corte Inglés y llamaremos a todos los portales y nos iremos corriendo, padre. Pero vamos a ver, cariño, que a ver si os van a llamar la atención con tanta trastada. No, no pasa nada, porque luego él llamará a su abuelo Juan Car y yo le llamaré a usted y ustedes pagarán los desperfectos y aquí no ha pasado nada, padre. Ah, bueno, siendo así... Sí, porque somos así, rebeldes sin causa, pero luego se nos pasará la rebeldía y nos entrará la madurez porque tendremos que reinar. ¿Pero cómo que reinar, cariño? El Froilán está muy atrás en la lista, que antes están sus primas y sí, su madre. Sí, ya lo sé, está Leonor, Sofía y todas ellas, sí. Pero no importa porque todas renunciarán, porque habrá una fiesta de presentación de la realeza y apareceré yo con mi traje maravillosa y ellas entonces se quedarán así mirando y dirán, toma. ¿Y esa quién es, pues? ¿Esa tan mágica de cara quién es? Sí. Y yo les diré, ¿qué pasa, princesas? ¿Os jode mi belleza? ¡Andad a cascarla por ahí, princesas! Y ellas se irán corriendo y llorando porque sabrán que nunca podrán superarme y renunciarán a sus derechos dinásticos y reinaré yo, padre. ¿Así que vas a reinar, sí, cariño? Sí, con sí, el padre. Sí, y en Nochebuena saldrá Froilán y dará todo el mensaje a los españoles. Y dirá, españoles, María Ramona y yo queremos desearos feliz Navidad y que se jodan las de mi pueblo. Y toda España dirá, ¡que se jodan! ¡Que se jodan! Y entonces las de mi pueblo se reventarán de una vez. ¡Sí, padre! ¡Qué maravilloso va a ser todo, padre! Voy a reinar y voy a ser muy feliz. ¡Ya sé lo que necesito! ¿El qué? Necesito una botella de ginebra, padre. Toma. ¿Para qué la quieres, pues? Pues porque tengo que vivir muchos años como la reina madre de Inglaterra. Mi reinado tiene que ser largo y próspero y la reina madre de Inglaterra vivía así muchos años a base de ginebra, padre. Uy. Vale, vale. Ya está, padre. Me voy a dormir que estoy muy cansada. Mañana no me despiertes, padre. Bueno, si llama a Froilán, entonces sí. Madre mía, qué toña ha cogido. Cariño, pero yo seré conde pues o marqués o algo de eso. Froilán, Froilán. Ya la que toña. Froilán, eres tan galana. Y eso que le echaba agua. Eres mágico de cara, te quiero mucho.